recognition olop tu pa. Etu karne aji tu hole tu ekta ekta adjustment kuri kene, tenehole apni khan autonomous council na rakhibo, kintu hole bi autonomous council para upor rakhi kene 10 sal apni khan olop din khan dangor hobo lage. Eneka hua para from the grassroots level te shuru hoi kene MLA, minister sob dhuri kene, tenehole etu laga arrangement te jabo de koi kene ama khan arrange kuri rakhi ase. Yate chutu para lui kene, dangor para lui kene, etu laga arrangement tu bia ase, etu laga arrangement tu nohoi bole kobo kumi nai. Kintu Okay. Aji chutu para lui kene dangor manu khan kiman ase, public kiman ase, kunbi etu laga arrangement tu bia ase, nohole ba nalubo bole kunbi nai. Sob agreement kuri kene etu India logote discuss kura hoise. Ami khan jua sal ami khan boycott kuribo. 75 days para apni khan etu laga agreement tu, etu laga arrangement tu banai dibo bole koite, etu ahi kene koise. Mon te bi koise, election khotam hoise, iman din ahi ase. Ami khan draft tu lage etu olop bia ase, etu bhal ase, eneka kuri, kuri, kuri kene, etia last te June 16 te ama khan finalize kuri dise. Eneka kuri kene ama khan logote jaldi kuri declare kuribo koa tu etia tak declare kuribo para nai. 7th December jua sal, 7th December exactly one year. Amit Shah, Home Minister of India para goya pasate exactly one year te ami khan Delhi te kotha kura tu tar koise, etu within 1-2 weeks time te apni khan laga finalize kuri dibo bole tar koise. Aro etu tu hoile tu before election code of conduct comes into force, etu parliament election declare nahoa agote etu ama khan laga arrangement tu khotam kuri dibo bole tar koise. Tar koise, apni khan laga kam tu korise, etia tu state government logot tar kotha kuri kene declare kuri dibo bole koise. Aji tak kuribole para nai. Etu karne kali porsu etu achanak election commission para election parliament laga declare hoise bole kole mane ama khan ki laga position thakibo, etu karne awareness dibo karne ahise. Ama khan majot te etia draft loi kene etu bia ase, etu bhal ase, bishi koi thakibole bi nai. Ama khan draft tu final kuri rakhi ase. Kintu hoile sign kuribole time te, sign kuribole time te ama khan time loi kene, 3 din hobo pare, 4 din hobo pare, 1 hapta hobo pare, etu sa pasate sob dangor para loi kene aro tribal level te ama khan check kura pasate, yes, etu tu kuribo koine sign kuribole ase. Time nalobo. Kintu etia tak state government para bi etu report dia nai. December 11 te ahise ama khan la draft. To state government hatte ase. Kintu tate kisman manipulation kuri kene etia draft to circulate kuri ase. Etu karne ama khan bia pai ase. My dear ENPO members, public khan, etu bujibi, kun kun laga level bi hobi, ENLU laga bi hobi, ENSF bi hobi, ENPO bi hobi, ENGOA bi hobi, nohole ba different unit hole bi, ENPO aro Thok team kuntu fasla kuri rakhi ase, ama khan laga original laga draft tu puncha pasate ama khan lobole nalobo, correction kuribole sob time pabo, etu te jabo. Nohole mane alag alag group group kuri meeting kuri kene etu bia ase, etu bhal ase koine khushi khushi meeting kuri nathakibo. Etu janibi. Aji toh etu laga arrangement tu hoile tu khushi kuri rakhia nohoi. Sob milai kene etu draft tu hoile tu arrange kuri rakhia ase. Correction hole bi kuri kene, correction kuri kene sign kuribole ase. Kintu aji kune etu laga destroy kuribo, etu bhangi dibo, etu bia kuri dibo, tenehole bhabise manu khan tu etu bia hole ama khan tu age na jabo. No. Jodi etu bia hoi diye, tenehole ama khan statehood te jabo de. Kali porsu no. Etu karne awareness dibole ahise. Tuensang is the mother district of all ENPO. Etu Tuensang town tu 1948 pra jama etu banai kene ama khan etu laga position te rakhi di ase. 75 years hoise. Tuensang tu ama khan laga mother district ase de. Tuensang te thaka manu kiman ase, hosa kobole kosis kuribi. Dangor loi kena, chutu loi kena, officer khan bi hobi, hosa kobo, khara kuribo. Ami khan etu arrangement tu dibole bi, etu dangor pra nohoi kena, bowl pra ulai kena khila bi khilabo nadibo bole kole mane, tumi khan sob dangor taxi mangibole kosis kuribo. Etu karne tuma khan sob monot te rakhibi, jodi etu arrangement tu hua nai, ama khan etu drop kuribo, etu ama khan mangia nohoi de. State pra dia bi nohoi. Ama khan pra state mangise. Ama khan pra mangia bi nohoi. Etu tu model, country model arrangement is a unique arrangement eneka kuri kena alag rakhi dia ase. That is FNT, Frontier Nagaland Territory. Etu rakhi dia ase. So where we will get legislature, executive, financial authority or financial autonomy. Etu rakhi dia ase. So etu upor te ama khan autonomous council bi nohoi de. Etu apna khan misquote na kuribi. UT bi nohoi, state bi nohoi, kintu hoile bi Article 244 bi nohoi, Sixth Schedule bi nohoi. Etu alag peculiar arrangement kuri rakhi dia ase, where ama khan 10 saal te etu observe kuribo, ama khan tin hat dangor kuri kena 10 saal pichot te ama khan statehood declare kuribo. Eneka kuri kena for time being etu arrangement jabo koina sob milai kena etu banai kena rakhi ase. Aji kun hoile bi dangor bi hobi, chutu bi hobi, etu laga destroy na kuribo, etu laga na bhangibo. Etu upor te hi ami khan etu 10 years tu etu upor te cholabo. Etu karne amar public khan etu bujibi. Aji khushi khushi kuri kena nohole ba etu dhum dham etu iphale iphale bishi chukri laga di ase, kintu hoile bi ama khan unite thakibo, aro ama ji ji hoile bi amar generation karne kam bhal ekta tu banai lobo lage. Nohole mane ama khan ek hi bar yate para back na kuribo bole apna khan logot janai di ase. Mother district of ENPO. Etu Tuensang town tu respect kuri kena, Tuensang town te thaka manu kiman ase, yate malik kuri kena, etu arrangement tu success kuri lobole kosis kuribo. Apna khan sob aji tak apna khan prarthana para madad kuri ase, and you please continue to pray for us so that etu parliament election declare na hua hoile ama khan signature tu mari lobo, sign kuri lobo, agreement tu, MoS tu, eneka bhabna kuri etu rally kura hoise. Jodi aji etu bi success kura nai kura mane, then we will drop this offer and will go back to the original demand. Iman tak jabo de, etu karne prepare thakibi bole amar public logot te etu janai di ase. Thank you very much. Good morning, Tuensang. Good morning. Kiman bar ENPO pra aman la Eastern Nagaland karne program organize kure, nohole rally organize kure, amar Tuensang te yate kiman tribe ase, Eastern tribe khan alsi nohoi kena ekdam mon dangor kuri di kena jama kura hodai dikhi thake. Etu sob dikha time te aro fight kuribole mon dangor hoi jai. It is not the will of the leaders to move ahead, but it is the interest, it is the voice, it is the aspiration of the people of Eastern Nagaland that drives, that motivates the leaders of ENPO, that motivates the leaders of Eastern areas to push forward, to keep going. Itu laga dikhi kena aji amar khan public khan ke bishi khushi pa janai di ase. Yate respect kuri thaka amar Chang Vedeshi Satchang la president, kuntu chairperson ase, aro officials khan, my highest respect to the president of ENPO, Mr. Tsapikiu Sangtam. My respect to the president of Chang Khulai Satchang, Mr. Ningsang Lamba. Sound system to sabi ekbar bhal pra. Public sob pra hunibo lage. Public sob la kan di ki kotha kuri ase, etu ghusibo lage. Sound system bhal pra sabi. My respect to all the CKS team. My respect to the representatives of INVO led by the Vice President, the officials of Chang Thang, Saoshong Thangjam. Hello? Hello? Huni ase? Yate Yate kiman jon jama hoise, leaders khan alag alag tribe pra sob ke khushi pa janai di ase. President pra short pra highlight kuri dise. Kunto talk jai ase, kunto discussion Government of India lo jai ase, etu tai koi dise. Aji sequence ekta aman sob pra bujibo karne sequence ekta koi dibo, sob la kan di bhal pra halibi. 6 December 2022, aman statehood mangibo karne Delhi te jaise. Union Home Minister of India, Shri Amit Shah ji, tai pra tai la ghor te matise, ENPO ke discuss kurise. Etu din tai pra promise dia, the Government of India will give a solution based on legislative, executive and financial autonomy within 75 days. 2022, December date 6. Etu kotha koise. That was before the general election of Nagaland Legislative Assembly. ENPO pra 2022 te koise, moikhan toh election nolobo. Statehood nadia tak toh nolobo. Election te participate nokoribo koina koi aise. Etu homoi te Government of India pra koise, before the election, Nagaland Legislative election la age te apni khan ke dibo koa laga etu la hope ekta pra ama khan etu wapas Delhi pra koraise. Etu kora piche te election nolobo, solution nadia tak toh nolobo koina thakise. Etu thaka homoi te ama khan ki koise, right after election sign kuribo, election lobi koise. Etu laga hope, etu laga promise ekta pra aman election bi loise, enaka hoina aise. Etu nadia hoise, etu napao hoise. Mon bishi bikaise, bishi bar Delhi jaise, discuss kurise, aise, hoile bi etu laga pa nai. Etu piche te Home Secretary, Union Home Secretary of India, date 16 June 2023 te ENPO team ke matise. They convened a high level committee, PowerPoint presentation khan dise. India laga dangori sab khan sob jama hoise. ENPO team ekta side te thakise. They gave a PowerPoint presentation. ENPO ke etu dibo de. Ready ase de. Sai lobi. Apni khan ke poisa taka iman dibo. Apni khan laga role etu thakibo. Apni khan Eastern area etu pra uplift kuribo paribo koina PowerPoint presentation dise. Sob thaki kena kotha kuri kena aha de. Tahan koise, 2-3 din majo te apni khan ke draft tu prepare kuri dibo. Etu draft tu wapas loi jabi. Etu piche te lobo ne nai decide kuribi public pra. Ena kurina wapas korabi de, 2-3 din. Etu piche signing kuribo koise. Last year June date 16, 2023 te etu kotha koise. Etu kotha koa homoi te ENPO team khan, talk team khan pra bishi mangise. Dia nai. Nadi kena iman deri aise. Last year, yate Union Home Minister Amit Shah ji pra aro matise, December date 7 te, Delhi te. Mati kena koise, etia parliamentary election ahibole ase, etu age te solve kuri dibo. Etu age te khatam kuri dibo. Draft bi ready ase. Ek bar naam karne state government ke dikhabo. Etu piche te Government of India aro ENPO majo te kuntu resolve hoise, kuntu draft banaise, etu dibo. As Eastern people, as the leader, as public of Eastern Nagaland, we were convinced by the word unique arrangement. We were convinced by the word country's model. ENPO laga toh, there are more than 30, 40 groups in India who are demanding for a separate statehood. Etu te ama khan ENPO bi ekta ase. Hoile bi ENPO laga ekta country laga model ekta draft banabo. ENPO laga toh country te nathaka, ketia bi banai nasa, unique arrangement ekta banabo. Etu work kurise koile toh, etu chulise koile toh, yate state te kiman jon, kiman group pra mangi ase, etu sob ke ENPO laga model toh dibo de koina kotha koina aise. We were convinced by that. Aji ekta kotha etu kobo mon ase. Parliamentary election aro ahi ase. Model Code of Conduct osor te pungchi jaise darwaza te. Ama khan Eastern khan ki kuribo? Moi age te koa nishina, leaders khan laga interest te bera nohoi. Leaders khan laga bhabana, leaders khan pra ichha hua te kura nohoi. Hoile bi etu nishina public jama hoi kena voice up kura, moikhan pra development lagi koa, moikhan nijor laga ghor banabole moikhan ke moikhan la hath te tools dibi koa, etu la demand pra aji tak bi ENPO leaders khan, yate dais te kiman tribal leaders khan bohi na ase, etu sob toh age te jai thaki ase. As a youth, as a young man serving ENSF, serving the student community, moi etu kobo mon ase. For so many years, apni laga voice, apni laga ideas, apni ki creativity thaka, etu toh implement kuribo napari na ase naki? As a leader, moikhan laga bhabana, ENPO karne, Eastern area karne bhabi thaka toh implement kuribo napari na ase naki? Etu implement kuribo karne, so that your voice is heard in the parliament, so that your voice, your ideas, your innovations are implemented by the government. Etu government toh hoile toh manu laga government nohoi. Hoile bi nijor pra govern kuribole laga government ekta banabo koina aman fight toh shuru kuri ase. Ama khan government logot jabole nohoi. Hoile apni laga chuka te government toh ahibo karne kotha kuri ase. Etu nimite moi humble request. Etiya parliament te election age te etu laga aman la solution dia nai, signing kura nai, draft dia nai koise koile toh etu ke dangor laga awaz pra khara kuribole ready hobo lage. Ama khan Eastern public khan alsi nohobe. Nijor la kam khan bishi thakibo. Hoile bi Eastern leaders khan pra aji toh jama hobi de koise koile etu important nohoi pra koa ase. Etu apni laga voice matter kuri koa ase. Leaders khan laga voice hi matter kuri koile apni khan ke hudi na thakibo. Hoile bi apni individual, Chang hobi, Khiamniungan hobi, Sangtam hobi, Tikhir hobi, yate Khiamniungan hobi, yate Sumi hobi, kun hoile bi yate jama kurina thaka apni every individual laga voice toh matter kuri de koina mata ase. Etu time te apni khan next time te bi etu nishina ahi kena chok dibi de koina etu humble request. Etu pra Government of India pra kuntu promise kurise, moi aji bi etu declare kuribo mon ase. The solution based on legislative, executive and financial autonomy toh dibo lage koina aman la fight toh etiya parliament te election nokutha age te hobo lage de koina public sob laga mon te etu bukhi kena hodai fight kuri kena hodai prarthana kurina rukhibi de koina etu laga voice ekta, message ekta punchai dia ase. God bless ENPO, God bless Eastern Nagaland. Thank you.